Hi bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu Pathian min thangṭhat ko seh. Tuni caan zongah hmasa khan cu pumh ai pummi tlawm hlah maw kan ti natein tampi nan nan chuak ko hna le Bawipa zaangfahnak thawng seh. Ai pum duh lomi cu nikhua ṭhat zongah an pum hlei la lo. Nikhua chiat zongah an pum hlei lo. Tuni bantuk nikhua ṭha in cun pumhnak bak in phanh ding ka si ko rua tiah kei zong ka ruahnak a si. Tuni caan zongah Tuni caan zongah Jonah kong hi kan van zoh ṭhan te kha lai i mah kan van luh hlan te ah keimah zong Bia chim ta ka duhmi cu kan Khrihfabu cungah hin kai lawm tuk timi te hi van chim ta ka duh. A ruang cu nai i mithi topinak zongah kanmah innchungkhar lei in pahnih cang i sihmanhsehlaw dawtmi nulepa hna nan rak ra hna i tampi zong hnemhnak kan tong ve. Bawipa tu nih a rami ding dihlak thluachuah pe ko hna seh. Mah hmanh ah cu kei ka hmuhmi cu a si ti si ahcun ka nu le ka pa zong ai zoh hna zongah te ai hmuh ve ti cu mah le Khrihfabu te cu zalong tein biachim le thinlung tak te ummi hi biachim khawh rak si ve. Midang Khrihfabu sin bia ka chimmi le kanmah sin te man chimmi ka zoh ah khin kanmah Khrihfabu te CCBC member general te cu mah chungah thinlung tak tein a siaherhmi vialte kha an chim khawhmi kha ka hmuh tikah hin kaa lawm tuk. Ka van ruah ṭhan mah hin local church mah Khrihfabu te thong timi te hi a ka ruahter ngai te. Tuni bantuk ah thawhlawm khon caan ah thla kan cam pengmi zong philh pah bu tein Khrihfa upa pahnih an van ra i thawhlawm bang khol ah kan cu ka lau kan ka rel tung lo thla te nan cam ta la ti kan ti. Midang bu cu silo pakhat chairman an phiuh men la. Kan ka hai kan cu kan hai palh ko na te kan hai ni le kan ngai thiam hna. Oh, ani chairman Muhammad cu ai palh ma tu khi biaceihnak le mi mi kong chimnak zong kan nei la zong ka zum lo. Worship band te an van tum le an van palh pah drum te zong an van an van palh pah zong ah khan oh man zong nih vuivainak um lo tein oh an nih just ko seh. Ka pa van dir le a van chim ve le a va saunak tawi khat zong ah oh ka pa cu dir cang le bia chim cang ko la an van ti le an thei cio. Ka thei tuk hnga kan thinlung khi mai Khrihfabu a si ko rua tiah kei ka ruahnak a si. Thinlung pakhat le pakhat i hngalh, i theihthiam, i ngaihthiam, i dawt. Mah kha Khrihfabu si ko rua tiah hin tampi zong kan kai chap ve. Ka pu nih David siangpahrang pa cu a kina ni puram na tleh ina le zei tak kha ni dir ti la mu si ko khan kan theihthiam tuk. Kan dawt tuk thiamthiam. Khrihfabu timi hi mah hi ko dah rak si ko. Keimah zong ka nunnak ka van zoh ve si ah thotha te ka zoh ah hin midang Khrihfabu ka tlawn ka kal thawngtha ka chim zong ah hin khoika hmanh ai thok ngam lo. Anu anu keng tang te lawng kan um pheng a duh le ho hmanh zong ka dai ngam lo ai thok ngam lo. Na te ka Khrihfabu te pum sia cun ka pa hi pastor si te ro te ai thok le alak se ve ni bang bang na sei cho. Ma khai zo ka ni chok wa na te khai ruah than mi cu o pa hi be Khrihfabu ti cu si cu Pathian zaangfahnak in Khrihfabu cu thinlung pakhat te kan nei hna le thinlung pakhat te kan nei hna le mah thinlung nih khan tampi lam a kan hruai. Nan man theih cio ko. Sungkung pa zong a van dir ah zeidah a chim la kan theih cu. Mawmi pa a dir ah zeidah a chim la kan theih cu. Pusa rang a dir ah zeidah a chim la kan theih. Ni a chuak maw chuak lo zong kan theih. Ni a chuak lo zong ah van ni piak ding si ti zong kha kan theih cang cu. Kham nu pawl kha midang Khrihfabu kan chim kho lo. Zalong tuk le theih tuk kan chim hna khin an nih hi pai zei tiang kan chim ai ai lak suai ngai ti ong he an ruah ma. Na te ma le Khrihfabu cu thinlung i hngalhmi kan si hna i thinlung i hngalh bu ah khan ai bawm thiamthiam i ai daw thiamthiam mi kan sinak kha Khrihfabu zeitluk dah biapit timi hi nanmah thawngin Bawipa rianṭuannak thawngin kei zong nih ka hmuh khawh ve timi te kha ka zong an hmasa cem ah lawmhbia van chim ta ka duh. Jonah ngan pathum tuni zong kan zoh ṭhan lai i Pathian bia nih zeidah a kan chim duhmi si timi zong kha fak tein kan zoh ṭhan lai. Ruangah inn tangah rawl chuan a hau lomi a dang kan nau le maw kan u le maw nan sual si ahcun amah cio zong kha i sawm ve hna u law pawng te Pathian bia ngai ding in sawm cio ve hna u sih. Herhnak ah hin saherhnak lakah saherhnak bik si timi ka ruahmi cu Pathian bia ngaihnak ah i sawm hi si ko rua tiah ka ruahmi si. Kan naupa pakhat Ka hin Chicago lei ah conference Well One in Love conference kan tuah la ka ti le ka sawm peng kum cheu ka sawm. Kum khat cu a van ra kho ve le uba ai lo bak. Kei cu a ti a timi cu thlarau lei ah zawn vawlei cungah zawnruahnak ngan dingmi cu thlarau lei zawnruahnak si i hi bantuk in Pathian bia umnak hmun ah hin kum chiar te ba lo tein na ka sawm le kai lo tiah a ka ti ve mi si le mah cu keimah zong ka lungput cu si ve mi si. Cu cun Johan a ngan pathum kan zoh lai. Mah tiah kan thinlung tein thla va cam ta hna usih law voikhat ah sungkung pa nih thawngṭha ka chim lai ah tuahmi mi te kan tuar. Nangmah le nunnak te kha Pathian bia kha sawm law na kut thinlung ka kha ong law Thiang Thlarau ka bawm tuah na bia ka theih nak hnga tiah thlacamnak te second 30 minute pakhat te kan nei ta kha mah kan te man onnak ah thla kan cam lai. Kan thinlung Bawipa sinah kan ap ta hna usih. A thar in Pathian bia kan hngalh khawhnak dingah, a thar in Pathian bia kan duhnak dingah, Pathian bia nih a kan cawnpiaknak dingah Pathian ka thinlung kan pek, ka ruahnak kan pek, thinlung ka ruahnak, ka ṭhawnnak, ka thazaang kan pek dih tiah thla kan cam ta u law. Bawipa kan Pathian na lawm hringhran tuni caan zongah nangmah i a thiangmi na bia hi theih khawhnak ding caan ṭha na kan pek i na thin a fual zia le misual hna cuan dawtnak zaangfah na ngeih zia hi Bawipa a thar in na kan theihter lai caah na lawm tuk hringhran. Thiang Thlarau na salpa ka hmang ko law hmurka ka ruahnak vialte hi nangmah an lawmhtertu bia le nangmah thinlung an tongtu bia hna si ko hna seh law mah bia lila tu nih khan hika mi thinlung thlengtu bia si ko hna seh tiah thla ka cam. Ka Bawipa nangmah ṭhawnnak lawng an in bochan. Minung hmurka nih hin a si lo i nangmah ṭhawnnak tu hi si i cu ruangah cun nangmah kan in bochan. Na bia tu rian ka ṭuan hram ko tiah thinak thawṭhan na Pa Jesuh Khrih nang bochan thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Jonah kong kan van chim tikah Jonah series cu Bawipa God's relentless mercy for sinners a dong cat kho lomi Bawipa dawtnak misual hna caah Bawipa dawtnak zaangfahnak tiah hin Mirang holh in ka van duhmi si le tuzan Jonah ngan pathum kan zoh hna lai. Jonah ngan pathum ahcun zeidah kan hmuh ti si ahcun God of second chances. Caan ṭha caan sunglawi second chance a kan pe ṭhan a voi hnihnak caan ṭha a kan petu kan Pathian sinak kong kha tuni caan ah kan van zoh hna lai. A voi hnihnak caan ṭha a kan petu God of second chances. Kan nun fatin te, kan thinlung a um zizat te, kan thinlung a nun zizat te ah hin that's everything, every time is God giving us second chance to worship Him. Amah biak ding amah thangṭhat ding ah Bawipa nih a kan sawmnak caan si timi te kha ka hin kan zoh ti ding a si. Pathian bia kan ṭial ning in kan van rel lai. Bible caan na ken ahcun rak rel ve cio law. Jonah ngan pathum. Bawipa bia cu Jonah sinah a voi hnihnak a phan ṭhan i Nineveh khualipi ah cun va kal cang law kan chimmi bia cu va thanh tuah hna tiah a ti. Cucaah Jonah cu ai tim i Bawipa nih a chimh bangin Nineveh khua ah cun a kal. Nineveh cu khua ngan tuk hringhran a si caah a chun a chung cu ni thum lamkal a si. Jonah cu khualipi chungah cun a va lut i nikhat a kal hnuah khin Hi nu ni 40 chungah Nineveh hi a rawk lai tiah a au. Nineveh khuami nih cun Pathian bia cu an zumh. Amen. Zapi rawl ulhnak kan tuah lai i a hme bik in a ngan bik tiang A mi kip nih buri kha an i hruk lai an ti. Cu thawng cu Nineveh khua siangpahrang nih a rak theih tikah a bawi ṭhutdan cung khan a tho i a siangpahrang puan kha ai phoih i buri kha ai a eh i vutcam lakah a ṭhu. Cun Nineveh khua chungah cun thawngthanhnak a tuah i mah hihi siangpahrang le a bawi hna nih an chuahmi nawlbia a si. Ahohmanh nih zeihmanh an ei lai lo. Minung nih siseh, saṭil nih siseh, cawrun nih siseh, tuurun nih siseh, rawl nan ei lai lo. Ram nan tam lai lo. ti nan ding lai lo. Nan dihlak in buri nan i ei lai i Pathian sinah biatak tein thla nan cam cio lai. Cun nan ziaza ṭhalo kha nan hlawt lai i nan hlawt hna lai i zaang-ennak nan tuah lengmangmi kha nan hlawt hna lai. Pathian cu ai ngaichih ko hnga dakaw, a thin kha a dam ko hnga dakaw. Cuti a si ahcun kannih cu thi loin kan um ko hnga a ti. Pathian nih an tuahmi kha a hmuh i an ziaza ṭhalo an hlawt kha a hmuh tikah ai ngaichih i an cungah ka tlunter lai a timi ṭhatlonak kha a tlunter ṭhan lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pa, na Heaven khua ah revival a tlung. Na Heaven khua ah Assyria mi pawl, Israel mi pawl an huat tukmi hna sinah revival a tlung. Amah ka Cu ruangah cun maw an an pali ka hmuh te dingmi cu kha bantuk an sual an ngaihchih sual ah timi kha Jonah nih a phang tuk le a hmasa bik ka lai hmuh lonak sual Bawipa zaangfahnak khat mi Bawipa na si ka theih ruangah hin hiti a cang sual ah ka phan ruangah hi na hi rawk hna seh ti ka duh ruangah hin kal lonak si tiah khan Jonah nih a ngan pali ah ka Ha this cun review kan van tuah ṭhan ta lai. A ngan pakhatnak kha zei kong dah a si? Na ka bawm ve cio rua. Jonah ngan pakhat kha zei kong dah a si? Jonah kha Nineveh kha khua kal lo i Tarshish lei ah kal ai tim. Bawipa nawl ngeih lo ruangah sualnak a tuah ruangah amah lawng a tuar maw? Tuar hlah. Tipaw lawng dihlak in tipaw ta vialte zong kha an tuar dih. Mah zeidah tuah? Ai hngilh. Lawng tang te cun dai tein ai hngilh. Mi zawn ruat lo. Mah sualnak na thei lo an um i mah lio ah cun ah keimah ti chung rak thla cang ko law fung an van zuk tikah amah cung a tlak tikah cun ah keimah i lawng chung rak thla ko lawng chung rak thla ko law tiah a chim lai lawng chung cun an thlak. Jonah ngan pahnih kan hnu le zarah khan zeidah i nunpi u tiah kan timi hna si. Simon nu ka chim ko. Nga buk chung in thla a cam. Te le Jonah kong hi ngapi paw a ngan le ngan lo kong si maw? Salo ngapi cu voi hnih te lawng lang voi hnih te lawng lang nga te a tam cem cu thlacamnak kong si deuh. A tam cem mi cu Bawipa zaangfahnak ngeihnak kong si deuh. Nga mi paw chung tu thla cam le kan tu le zong kan chim mi na si te zahan zan zong ah tampi mi chen rak chim le cawnpiaknak zong kan nei hna le a ra kho mi video zong mi pa nih kan seih cem mi um le rak zoh te u law Bible ca hmang in thla cam Bible ca Salm pawl kha ruat ṭhan le mah kan thla cam le zeiruangah a thinlung a ummi cu Bible ca Pathian bia pawl si thla cam le Bawipa Ri ne ka phan cam na te na um thiamthiam ko. A thi deng mi ka si ti bang nih ka hawng ka pi di le ka thi dengmang ko. Bawipa ka kham tuah ti le Bawipa nih ngapi khuachung khan a luak a luakter le luatnak a pek. Nizan ah khan thla rawl thlacamnak kan nei hna i nikum pa kan te khan nih a ka Jonah kong na van rel bak khan keimah keimah khan Jonah bak ka si ti kai fiang e ka te khan a ṭhatnak nei sile ka chim ko la mu. A tlangval lio ah nupi neih hlan ah a pasal keimah bak ai ti ve lio ah khan sui sui ka co ve te sui ka co ve le keimah te bak in company keimah hi ka boss ka si keimah hi rian tuan zong ka si te le ka tuan le sui khor ka cawh ka cawh nak ah vawlei tang ka um lio ah khan vawlei bak nih a ka chimh hnawh e te vawlei bak ah ka chimh hnawh le sui khor tam tam deuh cu lung i um lo tikah khan an nem pah na te khan van tak rih si ahcun ka thi lai te a ruahmi cu mah chung ka ruahmi cu sui khor an ka thi la le khoika ka thi le thi lo zong a boss cu amah se rian cu amah se le hohmanh an thei lo cu mah tikah cun keimah ka thi la le hohmanh an ka thei tung lo tete maw ka thi ko la ti le mah lio ah Baibal ca le dang cu ka ruat lo natein ka chim vemi cu Bawipa ka khamh tuah ka bawm tuah tiah thla ka cam e. Thla ka cam le Bawipa zaangfahnak vawlei kha tampi a rak tla ti lo i vawlei tang te a bok ko le nizan zong muya maya te na kan piak piak lai te ko cu te vawlei tang cun ka tla cang le vawlei nih a ka nenh cang te hin ka ti le ka lawn le vawlei chung ka chuak e te te lawn thluahmah le mah cu vawlei chung ka chuak e te. mi zong kha kai chingchiah ti lo. Mah lio zong Bawipa nih a khamh timi zong kai chingchiah lo nain tuni ah thawngṭha na chimmi thawngin aw keimah hi teh Jonah hi ka rak si ve ko hi ti hi kai chingchiah ṭhan e tiah. Na nau dah thawngṭha chimnak kan van luh hlan ah hin kan hal ta hna. Ka thi cang la maw? Ka lo cang ko lai te timi na rak ruah lio caan ah khan Bawipa sinah thla na cam ve bel ko la. Pathian na theih tuk phat theih lo phat zongah thla na rak cam bel caan um ko la. Mah lio ah khan na chim tila na chim la tiah biakamnak na tuah la tiah kai ruahmi cu Bawipa hi chungin na ka chuah le na ka khamh si ahcun na caah mah hi ka tuah bak la tibak ka nung la tiah hin biakamnak nan rak nei cio la tiah zumhnak ka nei. Na tuah maw mah kha? Bawipa cu a philh lo dakaw. Sakhat hlei nga rong phar ma pe dak la. Malaysia maw si man ah maw thihnak horkuang chung um lio ah maw na zawtfah lio caan ah maw Bawipa hi chung na ka khamh le na ka tlenh si ahcun hiti bang ka nung ko la tiah na rak chimmi kha Thiang Thlarau tu nih a thar in fiannak an pek ṭhan seh. Le fiannak an pek si ahcun kha ning te khan nun zong kha i tim ve u. Bawipa hi bil ka pek khawh si ahcun na caah biakinn ca hi ka pe la. Bawipa nih ka um si ahcun fa ka nu la ka pek si ahcun tibang ka cawnpiak la ti Bawipa sinah bia kan kammi pawl kha philh hna hlah usih. Jonah cu a philh lo. Jonah cu a philh lo ni zeidah tuah ti si ahcun ram chungah va kal. Hika Jonah ngan pathum hi mah te kha tungai ah hmasa mi thawngṭha kai tim ah ka lung chungah um tukmi cu mah kha si le tuni minung pakhat te tal pahnih te tal nih na lung chungah Bawipa nih a khan rian ṭuan si ahcun ṭha ngai ko la. Curuang ka van chim ta ve mi si. Bawipa sinah bia nai kammi Bawipa na khamh si ahcun Bawipa na ka tlenh si ahcun hitin luatnak na ka pek si ahcun tihin ka nung la timi bia nai kammi kha philh hlah u. Jonah ngan pahnih a donghnak cun Jonah ngan pahnih ahcun Jonah nih cun khamhnak cu Bawipa ta a si le luatnak la ka pek si ahcun na biakinn ah hin raithawinak kan pek la ti le ka ca ka nung la tiah a chim le a chim ning te bak in Jonah cu a nung. Mah ning te khan nung ve seh tiah Bawipa nih a kan duh ve mi si. Jonah ngan pathum he tin ka van ṭhen dan ah te ka ṭhen. Renewal of obedience in Jonah. Jonah nih a thar in nawlngaihnak a nei. Pahnihnak ah revival Nineveh khua ah a tlung. Pathumnak ah Bawipa ai ngaichih na ti la maw? Bawipa nih hrawk a hrawk ṭhan hna lo an ti la maw? Mah biafang te khi tampi kan kan zoh ṭhan te la. Pakhatnak ah Jonah nih nawlngaihnak a nei ṭhan. Pahnihnak ah Nineveh khua ah revival a tlung. Pathumnak ah Bawipa nih ka tuah la timi kha a tuah ṭhan lo. Pa. Bawipa bia ngaih ding na ngeih hna maw? Yes. Yes. College ka kai lio ah hin ka rak uar cemmi hla pakhat um. Mah hla cu college ah hin ka sual ngai rak si ve, na thei lo na si. Nu ka pa zong ka sual nain thei la lo. College ah ka rak uar cemmi hla cun Hillsong United nih an hla simi Second Chance timi hla si. Second Chance. Nan uar cio ve ko la ti zumhnak ka nei. Second Chance timi hla a title cu natin a hla cu Jesuh Khrih kong le kan khamhnak kong te si natin a title te Second Chance timi kha ka uar tuk. Zeiruangah pumhnak ka kal ṭhan paoh ah hin zeitluk in ka sual timi kai hngalh le aw Bawipa nih a thar in teh a ka zaangfah ṭhan le a voi hnihnak zaangfahnak teh a ka pek ṭhan timi hi kai fian ruangah khan si. Zalan kan zoh zongah khin kan uar tuk cu second chance te khi. Minta pa kha lusu pawl an van chuah an van chuah te ah khin a van sung a van sung le ruahlopi khan training a van kai maw ho nih an van bawmh maw mah khan an van tuah le nok sung zalan ah nok sung zalan ah cun mah minta pa nih khan lusu vialte a va thah dih hna le oh kan ti kan uar zeiruangah kan zalan kan uar hna ti si ahcun Khan ah sung na dem voi hnihnak ah teinak kan hmu timi kha kan hmuh ruangah zalang ke ruat cio law movie kan zoh cio mi vialte zoh law voi khat ah minta pa sung seh voi hnihnak ah sung seh law zalang dong zong ah thim te ma sung seh law nan uar la maw kan uar cio la cu sakalo maw second chance um lo mi zalang kan duh lo kanmah nunnak cio zong ah hin kan phu lo kan tawk lo kan theih ko bu ah hin Bawipa nih rak kan zaangfah seh ti kan duh cio mi mi lawng te kan si. Mah cu minung lawng te cu kan si. Second chance uar tukmi minung na si bantukin second chance caan ṭha a voi hnihnak, voi thumnak, voi lihnak a thong khat maw? Ka sual na ko bu a nan ngaithiam i ka ca nung hna seh tiah kan duhmi Pathian um pengmi Bawipa thadam ko seh. Second chance Bawipa nih Jonah cu a pek. Voi hnihnak Jonah sinah Bawipa bia a van ra i va kal law thawngṭha va chim a ti. Kan hal hna hnga. Nineveh khua ah hin Bawipa nih Jonah thlah hlah selaw a dang prophet thlah selaw Nineveh, Nineveh khua hi an i thleng hnga maw? Ai thleng hnga timi kut thlir u, ai thleng lo, ai thleng hnga lo timi kut chia u law. Bawipa nih Jonah thlah lo midang thlah selaw ai thleng hnga maw? Kut thlir u, ai thleng timi kut thlir u. Oh, okay, thank you. Cheu si. Cheu cu kai fiang lo tinak si. Ka ruah ning ah hin cun ai thleng bak ko lai. Ai thleng bak ko lai. Pakhat ah kan chim cang nak kaw hi pa Jonah hi ka ruah tikah hin zeidah ka ruah ti si ahcun pastor pakhat Khrihfa upa pahnih bia na ruah i kan chim cang ko hna kha Khrihfa upa pahnih bia na ruah i a hmasa hell a chimmi pa zong kan phuah atu kan auh ṭhanmi pastor pa zong nih hell kong a chim ṭhiamṭhiam a ti i Khrihfa upa nih zeiruang dah a pahnihnak Khrihfa upa zong cu a pahnihnak pastor zong cu hell kong a chim tan ahcun nan phuah ve lo a ti ahcun a hmasa pastor pa kha cu hell kong a chim paoh ah hin nan tla lai hi tiah i nuam pah bu khin a kan chim ve timi kha ka chim cang nak ko a chim bu ah hin hin na tla la tiah khin mi pah bu le mir pah bu na kan chim le a si kho lo e ti le an phuah cu pastor pa kha pahnihnak pa cu a chim tikah khan zawn ruahnak te zaangfahnak khan a chim nain Jonah hi ka ruah tikah hin Nineveh khua a kal tikah hin a chim la tiah ka ruahmi cu hi nu ni 40 chungah hin Nineveh hi a rawk la tiah hin lungnuam kan ka chim la tiah ka ruah. Kal lai mi a ngakchia bu la la chui pa la ni 40 ah hin nan khua rawk lai ma ti pa la a khan a thu mi tar pawl hnu la le a rawk la hi a ti hna la le a kal tak ka ruah ko. Rian ṭuan menmen ah a va kal ko cu. Pathian bia va chim menmen ah a kal ko cu. A daw hna lo. Ṭha tein chim selaw cu, ha, Nineveh khua i a rawk lai hi mu. A rawk lai hi i ngaichih u, Bawipa dawtnak kawl u, Bawipa mithmai hru u law, Bawipa sinah kun u tiah chim ding si nain hi thawngṭha a chim lio ah hin teh mirh pah bu te khua chung nih khat chung ai chuah pah a rawk cang lai tiah peng pah bu. Kan ral hna vialte nan rawk dih cang lai, Nineveh khua pawl tiah hin a chim lai tiah ka ruah. Bawipa nih mah mipa cu a thah i biafang pei zat an chim ti si ahcun hi hnu ni 40 chungah Nineveh hi a rawk lai. Bia pahra te lawng a chim le hi khuami an i thleng dih. Bawipa min sunparnak co ko seh. Bia pahra te lawng a chim le Bible ca a cia ning te ka a cia ning te ka zumh ko. Hi bia hi te lawng a chim ko la tiah ka zumh ko. Mah pa cheukhat nih cun an ruahmi cu zeirong dah hi pa chim hi a ngai hnga tiah an ruah tikah hin ngapi pa chungah um tikah khan acid tam tuk tikah khan hi prophet pa hi ngapi pa chung in a luak tikah hin acid nih a pum ei dih la le a rang dih cikcak cang la le mah ruang mipi nih an ṭih tuk ruangah an ngai tiah an ruah cu cheukhat nih an chimmi mu a song sa khomi si ve. Natein a minung kha si loin a bia kha si. Pathian pekmi thawngṭha a chim ruangah mi kha an i thlengmi si. Mi kha an i thlennak cu Pathian bia thawng a si. Cu ruangah hin, cu ruangah hin mithlennak hi kanmah minung fimnak in si loin kan kan kanau le Moody lei zong Pathian nan ral hna ah ṭha tuk. Nangmah ca tuk ah si mah zong hi keimah ca zong ah si ka ca ka ummi hna ca zong ah si. Minung ṭhawnnak le fimnak nih minung a thleng lo. Pathian bia nawl kan ngeihnak thawngin Pathian bia kan chimnak te khan a si ko. Bia pahra te nih Mirang holh cun pariat lawng si. Thawngṭha chimtu pawl nih cun an chimmi ahcun hi hi vawlei cung thawngṭha chim lakah a tawi cemmi a ṭha lo cemmi thawngṭha chim a si an ti. Natein mah bia kha Bawipa nih a hman ṭhiamṭhiam ko i mi thinlung a thlen hna. Laimi kan sinak ah khat te ke cu rem pauh cu ka duhmi cu zeidah a si? Crusade kan tuah i khamhnak kan co tikah hin Bawipa sunparnak peknak in crusade tuahtu sunparnak kan pek tawn hna. Bawipa bia a chimmi Pathian nih thluachuah a pekmi a bia cungah khan lawmhnak si loin a mi upatnak pek in si lo tiah ka chim duhmi si lo, pastor nih upatnak pek lo le evangelist zong bawl hlah tinak ka tinak si lo. Natein A minung kha si lo. A minung a hmangtu, a bia a hmangtu Pathian si ruangah a si. Cu ruangah cun na lawmh tik cungah khan a minung cungah lawm hlah usih law kha minung a hmangtu Pathian a si tiah khan i lawm ko seh timi kha tuzan caan ah tuni ah van chim ṭhan ka duh. Mah ni ah khan Prophet Jonah kal hlah seh law Bawipa nih midang thlah seh law hinak tawi deuh in chim hna hmanh seh law Bawipa nih hi thina thinlung hi a thlen ṭhiamṭhiam ko hna. Zeiruangah cu tluk cun a bia cu a ṭhawn ruangah a si. Tluk cun a bia cu a nun ruangah khan a si. Cu ruangah hin unau hna hika ah kan kan ruah ṭhanmi cu zeidah ka thinlung a ka suk tukmi cu Bawipa hi bantuk ka Khrihfabu cu na ka thlen ve tiah hin ka duh tuk ve mi si. Crusade voi za le lam dah kan tuah cang. Naziah le kan tuah cang. Khrihfa upa hna nih le zeitluk dah kan au le pastor nih kan au le Bawipa ni hi cu ngai u law nawl ngai u law Bawipa hi fuh u law Jesuh Khrih an khamhnak si kan chim len zongah hin zong kan thinlung an thleng khawh hnga lo. Nineveh khua cu ti Pathian thawngṭha a phanh lonak Assyria khua cu misual cemah misual lakah an ruahmi hna khua daw Pathian biafang pakhat te an an thleng cu. Nang le kei zeitluk in dah kan thinlung hi kan hahter peng la? Pathian biakinn kan neih tuk ruangah hin aw Jesuh Khrih kan neih tawn lonak hi a poi tuk nak si tawn cu. Biakinn chung kan phan na te Jesuh Khrih chungah kan phan hna lo. Biafang pali te nih cun an thinlung thlen hna. Paul nih cun cu ruangah cun ai fiang tuk ruangah Korin cakuat a ngan pathum chungah cun a hme paruk ah cun a ci kan tuh Apollo nih Apollo nih khan a kung kha ti a toih sihmanhsehlaw a ṭhantertu cu Pathian si ko e. Paul si lo, Apollo si lo, zumtu hna zei ho dang si lo. Pathian si peng ko e. Pathian bia hi thluachuah petu Pathian hi si peng ko e ti kha Paul nih a chim. Second chance. Second chance. Bawipa nih caan ṭha voi hnihnak a pek. Mah cuka cang bak ah cun Pathian bia cu a van chim i khua chungah cun nikhat chung te a van kal ahcun zeidah cang ti si ahcun Nineveh khua hna cu Pathian hmai ah khan an zumh. Pathian bia kha an zumh. Hmasa cem ah Pathian bia an zumh. Aw, a kan hrawh lai hi teh, Pathian hi kan zumh hau hi teh, Pathian kan bochan hi teh ti kha an i fiang lai zeidah an tuah colh cu rawl an ul colh. A hme bik in a ngan bik tiang rawl an ul. A hme bik in a ngan bik tiang rawl an ul. Mah cu thong mah cu thong cu khika dah phan siangpahrang sinah phan le siangpahrang pa nih okay cuti si ahcun kan dihlak nih kan ul dih la ti le a siangpahrang puan kha ai phoih le ai thleh ve le buri bak kha ai hruk ve le thla an cam dih hna. Minung lawng si lo, saram vialte zong rawl an ul dih. Ti lo rawl lo an um dih. Vutcam ah an ṭhu hna. Zeidah chim duhmi si? Zeidah chim duhmi si? Chim duhmi cu toidornak in Pathian kan kawl ṭhan lai. Tilrawl kan herhmi vialte nakin a ṭha deuhmi cu Bawipa a si le amah i kan fuh ṭhan lai tinak a si. Amah hi fuh awk a tlakmi Pathian si i amah hi kan hang takmi cu amah hi si ko i cu ruangah cun amah hi kan fuh lai tiah khan an dihlak tein an kal. Miphun vialte cuka ah cun Nineveh khua cu revival a tlung. Rawl an ei lo, ti zong an ding lo, an tuurun zong, cawrun zong, minung hna zong, sathil hna zong. Mah hi hmanthlak hi Nineveh khua a si hnga tiah an ruahmi si i kong nan van suaimi maw nan van hmu kho cang maw? A tangah bawmmi hna khi buri an hruk dih hna i buri an hruk dih hna i Pathian sinah sual ngaihchihnak he sual ngaihchihnak he Bawipa ka sualnak kan ngaithiam ko Bawipa ka sualnak kan hrok hlah Bawipa kan ngaithiam ko tiah bulhri hruk in thla an cam. Mah lawng a si lo. Thlacam lawng a si lo. Zeidah an tuah rih ti si ahcun siangpahrang pa nih a chimmi zeidah a si ti si ahcun nan ziaza ṭhalo vialte hna kha nan ziaza ṭhalo vialte hna kha kaltak dih u law nan ziaza ṭhalo vialte hna kha chia dih u law hlawt dih u law tiah a ti. A chim hna lah. Rawh ulnak taktak hi Pathian a duhmi rawh ulnak cu Pathian duhmi amah kan kawlnak thlacamnak cu thlacam menmen a si lo. Thinlung tak tein Pathian kawlmi cu tuahsernak nih a zulh colh. Hika thla tammi an cam le a cungah khin khi siasel an biakmi vialte zong khin an hrawhmi nih an hrawh dih ve. A ṭha lomi ziaza vialte hna kha an chiah dih. Laimi cheukhat ka ruahmi cu keimah pumpak kai nunnak kai zoh tikah hin ka ruah tawnmi cu rawh thlacam hi magic ah kan ruah. Rawh thlacam hi ka cam na le ka dam na le ka ṭha na tiah kan ruah colh. Thlacam ka ca aw kuak kai phiat khawh nak hnga, zu kai phiat khawh nak hnga tiah. Evangelist pawl ka uar tuk hna, Laimi evangelist pawl an ral ṭha tuk ka uar tuk hna. Kha zu phiat na duh tak maw? Duh. Duh taktak maw? Duh. Thla kan cam piak la. Cu pinah inn na lawi la na zu palang vialte na hman dih la. Zeidah si? A siak kha can ah tiam tiam tuahter cu zong ka lo ko na te. Nai biatak le biatak lo kha ka kan tuh khawh si cu. Zu palang hmanh tuah siang lo in biakinn vial ah zu ka phiat khawh nak hnga tiah thla ka cam piak cu a ngah lo cu. Bawipa sin thlacamnak a hmaan lomi a tak lomi thlacamnak a si. Kuak kan phiat khawh nak hnga te kuak cu za tiah khi ka se an chiah mi ko chiah kan Bawipa ka phiatter ko tiah ka kal tak nak hnga tiah plan zong ngei lo timhtuahnak zong ngei lo i Bawipa thlacam fu i fu sawsawh kha Bawipa nih an duh piak mi si lo. O Bawipa hi ka zohmi hi kai philh khawh nak hnga tiah thla dai cang ne nih inn ka lawi zeidah kai philh khawh la tiah plan suai loin zeitindah Pathian bia ka fuh la le Pathian ka kawl la le Pathian ka hmuh la tiah tuahmi rawh-ulnak thlacamnak zong siseh zei thlacamnak zong kha Bawipa nih a duhmi thlacamnak a si lo. Sual ngaihchihnak taktak timi cu thlacamnak in ai thawk ko na tein tuahsernak in a dihmi si. A chim ṭhan la. Sual ngaihchih taktaknak timi cu chim lo chim i ka lawng hmur lawng chim si loin tuah hrim nih khan a pehzulh colh. Mah bantuk thlacamnak cu Bawipa nih a cohlan mi a si. Nineveh khua ah revival a tlung. Nineveh khua hna nih Pathian ram cu biafang pahra te la holh cun pahra te in an thinlung thlen hna. Nang teh, kei teh, voi zah ruamruampi dah biakinn kan phanh lai i kan thinlung thumh loin Bawipa kawl loin dah kan um lai? Unau hna, tuni ah Bawipa fuh cang ko seh. Amen. Tuni ah Bawipa fuh ve cang kan thinlung kutka ong hna usih law kan puan thlek ve hna usih law Bawipa kan in herh ko e tiah Bawipa au ve hna usih. Mah i hi thawng chim ning ka ruah pah nizan ah ka ruah i ka hmuhmi cu zeidah a si? Chicago Chin Baptist Church ah revival tlung ve seh ti kan duh si ahcun zeidah a si hau te cun mah khi si ko hnga. Nizan ah nu bu hna nih a kan hruai i rawl thlacamnak kan tuah. Kum khat ah voi nih kan tuah la kan ti le voikhat a tolhmi voi thum chance nan nei rih. Amen. Voi thum bak chance nan nei, voi hnih si lo, voi khat si lo, voi thum bak chance nan nei. Amen. Mino hna zong, upa hna zong, Sunday school hna zong si zongah an ra ṭhan ko hna usih. Chicago ah thlennak taktak le remnak taktak a phanh ning si ahcun thla kan cam hau. Thla cammi hna nih kan sualnak kan kaltak ve hau. Thla cammi hna nih Bawipa kan fuh ve hau. Mah ti khan revival thlennak tak cu Bawipa nih a kan pek ve te lai. Nizan thla cammi vialte, nizan Pathian fuhmi vialte Bawipa nih chuah pe ko hna seh. Amen. Amen. Nan dihlak ca thla kan in campiak hna. Keimah le kan nupi tlai dawh kan phan le lam tein thla rawh in Bawipa ca thla kan campiak hna. Nubu hna cu cat ni chiar te rawh in thla an cam. Rawh in thla an cam. Khrihfabu caah, Laimi caah mah te khan revival cu ai thawk. Revival, revival ka ti le revival zeidah si ti si ahcun history lesson tlawmpal te kan pe ta hna. Revival timi cu zeidah si ti si ahcun Khrihfabu nih sual i ngaihchihnak neih khi si. Cu pinah Pathian duh loin a nungmi hna nih an sual an ngaichih i an nunhlun kaltak khi si. Revival timi khi lam le tul mah khi cu a vai tel ve ko hnga i Pathian sipai ro a tel ko hnga natein a dik ah a cawng in le a sining tak zeidah si ti si ahcun nunhlun kaltak in Pathian duhning nun duh kha si. We want to live for God. We want to be for God. We want to be all in for Jesus. I need to live for Him. I want to live for Him. Mah ti khan a kal i pathumnak zeidah si? Pathian nawl ngaih duhnak tuah duh ding kha Thiang Thlarau nih kan thinlung ah minung thinlung ah rian a ṭuan. Aw kan nun hlun si kho lo te. Bawipa duhnak Bawipa nawlngeihnak te ka zulh hau i Pathian bia Pathian ka kawl hau te timi kha hngalhnak a si. Bible ca chungah hin revival phun hnih ah ka hmuh khawh. Hme ning ka ṭial ka ko si lo. Revival hmunkhatnak cu Jonah ah kan hmuh khawh. Pahnihnak cu Nehemiah ngan pariat ah kan hmuh khawh. Nehemiah chan ah cun Pathian bia a um ti lo le Nehemiah kha mi hmai ah a van dir le Pathian bia kha a sining te a van rel le a van rel dih cikcek dih ahcun mipi vialte kha Bawipa kan sual ah kan ngaithiam ko, kan sual tuk, na duh ning kan nung cang ko la ti le thla an cam, rawl an ul, Bawipa an fuh cang. Pathian bia an van rel le mah ti cun minung nih US zong ah hin revival tampi rak tlung ko. Hmasa cem ah mi cu Great Awakening an ti le Michael Buat te khala Jonathan Edwards kong chimnak an rak cang. 1734 thawngṭha chim minung khat te lawng thlang ah Bawipa nih na si hnga a van chim ṭhan le Bawipa nih umpi le Bawipa nih tlung cang seh ti le mi an sual tuk cang ka khan Bawipa nih revival van kha. Second Great Awakening Charles Finney Bawipa nih hman ṭhan le thongkhat le zariat ah thawngṭha van chim le mipi khi bu pakhat an mei pakhat an kang an kang le an thinlung vialte nih Bawipa fuhnak thinlung an nei. Mah cu ahcun a mak tukmi dang pakhat zeidah a si? Businessman, pastor si lomi hna nih khan khua man zau tiah khua an cuanh tikah ziah tim maw kan ram i si ko la, sipuai tuahmi pawl tim maw li kan kholh maw rian kan ṭuan la an ti le businessman pakhat pa min Jeremiah nih cun thla kan cam hna la tiah meeting a le minung a hawile pathum pali te New York City ah khan khat ah thla an cam, thla an cam, thla an cam, thla an cam, thla an cam le minung pali pahra pa hong khat New York City ah revival Bawipa nih a Khan tikah kan nau le pahnih siang kan nak D.L. Moody thongkhat zariat 57 ah thawngṭha chim a thawng le a ting mi le thlen. Hi Billy Graham cu a tu piang a si, mah pawl cu a hlan ti a si. Thongkhat zakua sawmruk ah, thongkhat zakua le paruk ah Los Angeles ah Ayusa timi atu Pentecostal deuh lei khin si le UPC lei deuh mu le AG lei deuh khin si le mah hna nih khan revival a cang hna khua pawng vialte a kangh dih hna. Pathian sin thlacam lo an um kho hna lo, Pathian sin fuh lo an um kho lo, rian vialte an khar dih US ah. Pathian nih hrim cu khar dih cikcek seh. Hlan lio ah cu tu cu Pathian nih zong ahohmanh zeihmanh kan rel ti hna lo. Hlan lio ah cu Pathian nih vialte zakni vialte khar dih, zu man cawk khawh lo, zeihmanh cawk khawh lo bak in Pathian kawlnak caan rak si. Wheaton College, World War II ralpi pahnihnak a dih hnu ah Wheaton College ah kan pawngkam te kan umnak hi kum ṭha bak ko si lo. Moody, ka le Wheaton, Pathian nih revival rak thlah ciammam le college ah college ngakchia vialte ṭhangthawhnak an nei hna le Pathian ca bak mission an kuan ah Pathian ca bak an pe hna. Korea an pastor pa pakhat zong nih a ka ti ve mi a kan chimh ve mi si. Billy Graham nih crusade rak tuah le thongkhat zakua 73 ah crusade tuah le ruah hi a sur tuk, umnak zong um lo, ruah zong nih a cel dih a cin dih. Mah cuka cun mi an khat ṭhiamṭhiam, an ra ṭhiamṭhiam. Pathian thawngṭha a chim le first generation nu le pa vialte mah cu pakam ṭhangphawhnak an ra le revival tlung he. Mah cu lawng si lo. Korea ram ah simi kha hika in an van chiat le hika an van chiat mi hna 1.5 generation keimah bantuk kan Dave te bantuk Cung Cung te bantuk 1.5 mu second generation sui lomi ka ram ah chuak lomi upat tu rami pawl ah khan revival a tlung ṭhan. Thongkhat zakua 86 ah Washington ah revival tlung ṭhan ciammam le tu ka pastor te pawl zong le tel ve. Cuka ah cun Bawipa nih Washington DC ah cun thluachuah a pek hna le thlarau thar bangin revival a tlunter hna i second generation hika ram i a chuak bakmi USA a chuak bakmi Korea pawl Pathian rian ṭuan dingah na tim hna. Kum hra chung ka rau. Pumhnak ah ton an duh peng, thlacamnak ah kal an duh peng, Pathian thawngṭha umnak ah fu an duh peng. Revival. Bawipa nih Laimi chung zong revival tlunter hram ko seh. A tlung khomi si nulepa hna ruahchannak ngei peng khomi kan si. He cu hika kanmah chan ah hika second generation pawl tlung chin chap seh ti ka duh. Tlung thluahmah ni seh, kanmah chan in 1.5 generation in second generation karam ah chuk ding ah cun revival tlung thluahmah seh ti ka duh. Mah zei khua dah ai thok hau ti si ahcun hruaitu hna nulepa hna nih ruah thlacam in Pathian fuhnak ai thok a hau. Khoika dang hmanh in lam um lo i cuka ahcun ai thok hau. Revival tuanbia cu khoika ram poah ah Bawipa nih khuaruahhar rian a ṭuan i a mi hna an sual le doh ah Bawipa nih a herh a ṭha ti ahcun a bia van thah i cuka cun revival a tlung. Curuangah revival cu khoika hmun khoika caan hopoh cung cang kho mi si. God can cause revival anywhere, anytime, with anyone. Bawipa nih a kan zaangfah Chicago Khrihfabu zong an ko lai. Bawipa nih a kan zaangfah ahcun pa dang zong pa dang zong an ko lai. Revival anywhere, anytime, with anyone. Mah te kha history tuanbia te va chim ta lam hna. Cun tuchan ah hin US pawl an zumhnak kan zoh hna zongah hin US pawl zumhnak zongah hruaitu a si thawng mi cu Korea pawl an si deuh cang. American pawl kan zoh na an church le an theology a hmaan ngai ṭha ngai nain Pathian a duhmi Pathian kawl takmi an tlawm chin thluahmah. Nain US i ummi na Korea Khrihfabu hna cu Pathian bia nan thang i thlacamnak in an fuh i Bawipa ruahnak an kawl ruangah Bawipa nih a hmang chin thluahmah timi hi ka hmuh cu mah a si. Bawipa nih an Laimi hna zong a kan hman khawhmi si. A kan hman te lai. Lai nulepa hna hruaitu hna nih thla kan cam i Pathian kan fuh peng si ahcun. Pathumnak ah Bawipa ai ngaichih. Wow. Bible ca chungah Bawipa ai ngaichih timi hi mak ngai. Cun Pathian bia kan fianmi cu Bawi Jesuh Khrih cu nizan zongah ai lo, tuni zongah ai lo, thai zongah ai lo kan ti. Bawipa cu hmanh ai thleng bal lomi, ai ngaichih bal lomi tiah kan theih. Hi Bible cang bia le an suah an ngaichih tikah khan Bawipa nih ka tuah lai timi kha ai let tiah kan hmuh ṭhan. Samuel a ngan 15, Samuel cauk ukhatnak a ngan 15 29 ahcun Israel sunparnak nih hin lih zong a chim lai lo i a ngeih zong ai ngaichih dah lo tiah a ti. Bible ca ai kalh maw ti kha um cang. Ai kalh lo. A ruang cu Bawipa nih ai fianmi le Bawipa nih a theihmi cu an sualnak an i ngaihchih ahcun ka ngaihthiam hna lai timi cu Bawipa nih ai rel cangmi si. An sualnak an i ngaihthiam si ka thawk hna lai lo i an sualnak an i ngaichih keimah kan fu ahcun keimah thluachuahnak ka pek hna timi hi a hramthawk tein Bawipa nih a chim cangmi si. Tikah Bawipa nih ka tuah lai timi kha ai let. Bawipa ai palh kho lo i a ngaihchih dingmi zeihmanh um lo. Misual hna sual an i ngaihchih ahcun zaangfahnak le velngeihnak pek dingah a hngah peng ko hna timi hi kan hmuh. Ka kan zoh dih u law mah te le ka chim pi hmanh u. Immutable. Ate hmanh u kan dihlak tein immutable. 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 Nan nan thiam ngai ko te. Immutable timi cu theology biafang si le Dada sin sin Bawipa hi ai thleng kho lo tinak si. Bawipa hi ai thleng kho lo. Natein ai thleng hlan ai thleng lo kan ti tikah khin plan rak ning cang. Nineveh khua i Jonah nih thawngṭha a chim hna le ka bia an theih ti la le an sual na ngaichih ti la le keimah nih ka ngaihthiam te hnga la timi kha Bawipa nih a theihthiam i si, a hngalhthiam i si. Cu ruang khan Bawipa ai ngaichih, Bawipa ai thleng e Bawipa timi kha kanmah nih chim khawh ning kha a si lo. Bible ca chungah hin tu nai hrawng ah mithi topinak tam kan nei hna na le Bible ca chungah ka uar tukmi cu Oh, kan chungkhar lei cu an si ve hna keimah thawng chim caan ka tong bal lo. Ka lung chung a um tuk mi cu zeidah a si ti si ahcun a thimi hna hi kan chungkhar si tikah kan theihmi cu Pathian a dawmi hna si timi kan theih hna mi si. Bible ca chungah hin kan hmuhmi zeidah a si ti si ahcun Salm 116 a me hlei nga ahcun sorry bak si kan mu kho deuh men hna lo. Salm 116 a me hlei nga ahcun A mi pakhat khat an thih tikah Bawipa caah zeitluk in dah a fah tiah khan a leh. Sihmanhsehlaw Mara ca hin siseh a kal dan van zoh si ahcun zeitluk in dah a sunglawi ti tu hin leh deuh ding khi si. Precious is in the sight of the Lord is the death of his faithful servant. A mi hna amah zumtu hna an thih tikah Bawipa caah zeitluk in dah a va sunglawi le aw ka mipa nih a thi hi le keimah sinah ra lai ti hi Bawipa caah a sunglawi timi kha a si. Ezekiel a ngan 33 a meh le ka tu ahcun miṭhalo hna an thi cu ka duhmi a si lo ee ti. An ziaza tu kha i ṭhit hna sehlaw mah kha ka duh deuhmi si ee ti. Chim duhmi cu chim duhmi cu zeiruangah Nineveh khua hi Bawipa nih a hrawh lo ti si ahcun zeiruangah nangmah keimah Bawipa a thei. thei rih lomi hna ruangah Bawipa nih thihnak a kan pek rih lo ti si ahcun miṭhalo mi hna thi ah Bawipa ai lawm lo ruangah a si. A chim ṭhan lai. Miṭhalo mi hna Pathian Jesuh Khrih a zum lomi hna thi hi Bawipa nih a duh tukmi ah nan ruah men lai nain a duh naisai lo. Miṭhalo mi hna Bawipa a zum lomi hna thihnak cha cun Bawipa nih a duh deuhmi cu amah zumtu hna amah pawng ah phan dingmi an thimi kha Bawipa ai lawm deuh. Amen. Miṭhalo mi hna thi Bawipa nih a duhmi si lo. Bawipa a zum lomi hna thihmi hi Bawipa nih a duhmi si lo. Nain amah a zummi hna an thih tu ah hin cu Bawipa amah tu ai lawm. Amah caah sunglawi khun. Ka ca sinah a phan cang lai ti le Bawipa ai lawm khun. Nain miṭhalo mi hna an thih cu Bawipa nih a duh lo. Cu ruangah cun tuni ah hin zeiruang dah zum lomi hna tampi kan nun rih. Bawipa nih second chance a kan pekmi ruangah a si. Bawipa nih amah fuh khawhnak dingah second chance a kan pekmi a si. Mah cu Fapa Jesuh Khrih thawngin kan hmuh khawhmi a si. Miṭhalo mi hna thihnak ah Bawipa ai lawm lo. Miṭhalo mi hna ziaza ṭhen lo in thih dingmi ah Bawipa ai lawm lo. Natein Bawipa cu a mi hna amah sin phanh ding cu ai lawm. Curuang cu maw Bawipa a theimi hna kan phung hna tikah hin kan ngaihchiat ding si lo. Bawipa ai lawmhnak a sunglawinak kan hrawmpi ding cu si. Amen. Vawlei lei cu ngaihchiatnak cu um ko hnga natein kan ruah dingmi cu aw Bawipa caah a sunglawi tukmi na si tiah kan ruah dingmi si. Natein Bawipa thei loin Jesuh Khrih hngal loin a thimi hna caah cun kan ngaihchiat tuk ding si. Kan ngaihchiat hrimhrim ding si. Bawipa zong nih anmah thi ding a duh vemi si lo. Bawi Jesuh Khrih nih hin Jonah thawngṭha Jonah hi a van chim ṭhanmi ah hin ka uar tukmi a donghnak in siseh law kai kan nau te van chok tau Steven boy college students fimcem kan nei ti hna. Mah khan ram rat kan ra ve nanmah phun na keh cem. Ram rat ka khan nan um law boy nang hi nang kan um boy nang kan kan Bawi Jesuh Khrih nih hin Jonah kong he a van chim ṭhanmi cu Matthai ngan 12 hme 41 ah cun a timi cu hmelchunhnak rak kan pe, hmelchunhnak rak kan pe, hmelchunhnak rak kan pe ti lawng te kha an hal peng tiah khan Bawipa nih khan zong nu Jonah chan lio ah khan Nineveh khua ah khan Bawi Jonah nih khan thawngṭha bia tawite a chim le mah nih khan Nineveh khua cu an thinlung an i thleng. Natein Jonah nakin a ngan deuhmi keimah Jesuh Khrih nan sinah kum ahcun nan thinlung nan thleng bak lo hi. Biaceihnak hmun ah hin Nineveh khua pawl nih hin bia nan ceih ve te hnga hi a ti bak. Jonah nakin a ngan deuhmi pei hika hin ka um cu ti le Jonah kong le hmelchunhnak kong ah nan buai tuk natein nan buai deuhmi cu keimah kong si lo ve tiah a ti hna. Thomas timi pastor pakhat a chimmi kawl tukmi cu tin si. Kahin ramrot hi um selaw amah is ko nang ka le ra Bawi Jesuh Khrih nih zeidah a tuah ti si ahcun khatalei ah hin Bawipa dantatnak Bawipa chiatserh keimah hi Bawi Jesuh kan si ning lo te Bawipa nih a mi hna dantatnak ding ah sual phawtnak hna ding vialte kha Bawi Jesuh nih khatalei cun Zei kan ti la? A kham kan ti la, a kham ti cu ṭha lo. Zaangfahnak kha a nawl. Okay? Ramruat hi hrawh khawh ding a si. Amah hi Bawipa thinhunnak va si seh law, hi thinhunnak hi direct in amah sin an phan dingmi si. Natein Bawi Jesuh zeidah tuah ti si ahcun Bawi a pa Pathian sinah khan a tlingmi illustration si lo, a tlingmi example si lo natein man ruat ta law, nan ruahnak um seh law. Bawipa nih chiatserh ding ah dantat ding le thinhunnak in a cungah tlanter dingmi kha Bawi Jesuh Khrih nih khan um seh law ka pa tiah a ti. Khatvei zeidah a tuah rih ti si ahcun mah kha um rih seh law ti lawng si loin hi misual pa caah Bawi Jesuh zeidah a tuah ti si ahcun hika hin ka vel um ka zaangfahnak um tiah hin khatlei kut a pek rih ee ti. Bawipa kha ko seh. Khatlei kut in cu Bawipa thinhunnak kha a doh le Bawipa thinhunnak kha a kham le khatlei ah kut. Khatlei kut chun hi thil hun hi amah cu a tlung hlah seh, mah lawng a za lo, tlung hlah seh ti lawng a za lo i zaangfahnak keimah khamhnak hi co ve lo tiah a zaangfahnak kha kut kha a pek e ti. U le nau hna, nikhat khat ahcun kha kut pahnih ningin Bawipa nih Jesuh Khrih nih a lak ṭhan te la le na paih bu tein bia kan ceih ve te la. Kha ni ah cun zaangfahnak timi ti dah lo. Kha ni ah cun thinhunnak lawng kha hi pa sinah, hi nu sinah, a zum lo hna sin cung vialte ah a tlung te la. Hmelchunhnak dangdang Paul ah Bawi nih a ti hna lo. Jonah chan ah cun Nineveh khuami cu Bawipa nih thawngṭha a chim le an thleng bak hna. Israel mi hna zeirang nan thlen lo a ti. Khatalei ah cun Bawipa thinhunnak hi Bawi sun hi ka pa ka pa chia rih ko um rih ko seh kan ti i khatalei ah cun misualnak hi ka vel ka dawtnak hi hikan law keimah na ca ka thihnak hi ka vel hi nangmah kan pek tiah ti nan ruat na la lo a loi pi ne ka chut pin ka kum phut nan ki kum pek na se ka lo. Jonah nakin a ngan deuhmi a phan cang i khatlei ah Bawipa thinhunnak i Bawipa nih um seh. Khatlei ah cun Pathian vel neihnak vialte Fapa Jesuh Khrih thawngin a kan pek lai lam tah cungin khatlei cu a kut a kan sam khatlei cun a kut nih a dong. Mah vialte kha Bawi Jesuh Khrih rat ṭhan tikah cun a rat ṭhan lai na thi ahcun kha vialte kha Bawipa nih kut ai peih hna le kan pek lio caan ah ka velngeihnak caan si lio caan ah kan pekmi nai lak lo. Cu ruangah cun cucu Pathian thinhunnak zungzal hell chungah thlak a si lai tiah Bawipa nih kan ti te lai. Tuni caan ah Bawipa velngeihnak he kan rak tin la hna ko hna usih. Bawipa velngeihnak he a caan um lio te ah cohlan hna ko hna usih. Second chance, second chance. Caan ṭha a voi hnihnak Bawipa kan pekmi. Caan ṭha, caan sunglawi a pahnihnak Bawipa nih a kan pekmi. Co lo Bible ca chung vialte ah hin Bawipa hi second chance in a kan pek peng Pathian si. Bible ca cikfak ka van chim ta la mu. Nan mit zong nan au dih ko na le rawl kong nan ruat lo Pathian bia nan ruat le kai lawm tuk. Bawipa thluachuah pe ko na seh. Adam Adam Bawipa sin a sual le ai thup. Bawipa zei tuah piak? Sa pakhat saram pakhat a thah piak le Bawipa nih khuh piak. Second chance. Abraham Abraham nih Bawipa biakamnak a hma kho ti lo le zeitiang ṭha ka sin um nuai ko lai le ti le Ishmael a chuak. Bawipa nih okay na i ruangah cun ka pe ti lo ti lo. Second chance le Bawipa nih Isaac a pek chiamchiam. Moses Moses cu hodah a si? Mithat pa a si. Egyptian nih a mi hna hrem i hmuh tikah duh lo tuk ruangah a va thah. A va thah le ram dang ah a va zaam ṭhan hau. Bawipa nih zeidah tuah piak second chance a pek ṭhan le hruaitu ah a ser. A mi hna a mi hna hruaitu ah khamhtu ah a ser. Samson a nun chung vialte Pathian duh dingin pakhat hmanh nung lomi mi pa Samson kong an tlei i an thah i an dih lai camang ka khan Bawipa rak ka zaangfah law ṭhawnnak rak ka pe ṭhan ko tuah ti le thla a cam le a mi hna tei khawhnak dingah Bawipa nih ṭhawnnak second chance a pek ṭhan. Elijah Elijah nih Bawipa na rian ka ṭuan ah zeihmanh dawh ṭhathnemnak lo ka nunnak rak ka lak ko sang ka tlai lo tuk thi ko ning law ṭha deuh la tiah Bawipa sinah a phunzai le Bawipa nih zeidah a pek second chance rawl a pek le va kal law keimah nih kan tong lai i keimah nih kai chiahmi ka plan um ko second chance na ca um rih ko ti Jonah zong ah thiamthiam Peter Bawi Jesuh Khrih hi tluk i a sunglawi caan an thih lai caan ahcun Peter nih voi thum na tai Bawipa an hlawt sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih a thawh ṭhan tikah a fuh le Bawipa nih Peter tiah Bawipa nih a va chawnh ṭhan. Second chance. Paul, Khrihfabu a thattu, Khrihfa mi vialte a hremtu Paul, mah ning tein thi ko seh poi lem la lo nain Bawipa nih second chance a pek i Bawipa nih a vai ton i a va ton a va ton i kha keimah Khrihfabu hi thawngṭha va chim lo tiah Bawipa nih a thlah. Bible ca chung vialte kan zoh si ahcun mihring tlang ho hmanh um lo. Natein tlingtla lomi hna cungah khan a tlingmi Bawipa um ruangah a si. Mah a tlingmi Pathian nih khan a hman hna le Pathian nih a kawh hna ruang tu ah si timi hi Bible ca cu kan i fiang. Cu ruangah cun nangmah zong tuni na nun vemi hi nifatin te kan nun rihmi kan kawl khawh rihmi kan cawl kan cang khawhmi hi Bawipa nih second chance caan ṭha caan sung kan pekmi si. Pumpi thangṭhat am ko seh. Sawi hmang ti hlah usih, amah ca hmang hna usih. Amah ca hmang hna usih. I nunpi dingah van chim rih ko ning law, nunpi dingah van chim rih ko ning law. Pakhatnak ah na hmu khawh lo men la keimah nih ka vun chim la le. Bawipa nih nangmah hi a voi hnihnak caan ṭha second chance an pek bantuk in midang zong kha bantuk second chance va pe ve hna usih. Kan cungah an sual tikah kan cungah a ṭhalo bia an chim zong na fa si zongah na hawikom si zongah na pasal si zongah oh ngaihthiammi pe ka si ve cu Bawipa nih a ka zaangfahmi pe ka si cu ka zaangfah ve lai tiah second chance pek thiam vemi minung ka si ve hna usih. Pahnihnak ah revival timi cu kanmah pumpak in ai thawk a hau. Revival timi cu kanmah pumpak in ai thawk hau. Hruaitu nih hruaitu kan sining in, innchungkhar hruaitu nih innchungkhar hruaitu sining in revival timi cu kanmah pumpak in Pathian kawlnak in ai thawk hau. Pathumnak te ah biapi cem ka van chim ta la aw. Ka ṭialmi cu thazaang la hna ti ka duhmi cu midang i thlen le i thlen lonak in Bawipa nawl na ngeih tu kha Bawipa nih biapi deuh ah chia e. Midang i thlen le i thlen lonak in Bawipa bia nawl ngaih bu tein nangmah na nun kha Bawipa nih a duhmi a si. Kan le Khrihfabu ka zoh zong, kei chungkhar ka zoh zongah, a dang ka nau te ka zoh hna zongah hin ti nan si si tiah ka phungzai tuan ve, Bawipa sinah ka kun tuan ve, ka chim tuan ve natein Bawipa nih amah kong ah khan amah ning tein Bawipa nih khua khan te ko lai i Bawipa nih khuakhan Bawipa nih biapi deuh ah chiahmi cu keimah lungput ka rak si deuh. Khrihfabu thlennak in keimah kai thlen ka biapi deuh. Khrihfabu revival thaw le thaw na keimah chungah revival um kha rak biapi deuh timi Bawipa nih a fiantermi si. Cu ruangah cun second chance pekmi Bawipa ka phu ṭhan ko hna lai. Bawipa sinah kan kun ve lai. Khua ah revival a tlon cu zei ruangah dah Pathian bia hmanh a thei bal lomi hna mah cungah hitin revival tlun si ahcun Pathian bia in ai ngeih takmi hna kanmah sinah Pathian revival tlun lo ah um khawh ve hna. Kan phu ve lai. Bawipa kan kawl ve lai. Bawipa nih second chance nunnak kan pekmi nifatin te kan nunnak hi second chance a kan pekmi si ti tu hin ruat hna usih law Bawipa khuh cio ko hna usih timi te kha kaan kan chim ta ka duh. Hla khat te lawng kan sa la kan caan kan lak cang tikah khan thangṭhat hallelujah timi te kha mino kan kai hna law kan dihlak tein kan dir hna lai i.